A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoc haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei dorh mengh, maaih zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Baengh orn mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, bun jangx mbuo lomh nzoih nyei aengx duqv buangh doic yiem naaiv benx norm ziangh hoc dongh wuov longx haic mbuo daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv ih hnoi mbuo mangc yiem naaiv Maako Sou da'ziepc zaang, gorngv taux cai-doix nyei jauv. Cai-doix leih auv leih nqox ih jaax hnoi gengh maaih camv haic. Orqc, mbuo hiuv nyei gorngv leih auv leih nqox nyei jauv naaiv se maiv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix nor. Ih hnoi mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Orqc, yiem wuov Maako Sou da'ziepc zaang, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih orqc, dangh lomh nzoih doqc naaiv oc. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc nyei. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Maako Sou da'ziepc zaang, hoc dauh gorngv se Ziouv Yesu njaaux leih cai-doix nyei leiz. Yiem naaiv da'yietv gorngv, Yesu cuotv wuov norm dorngx mingh Yu^ndie Saengv aengx jiex Jor^ndaen Ndaaih. Mienh camv haic aengx daaih gapv zunv ninh wuov. Ninh ziouc hnangv hietc gau nor njaaux ninh mbuo. Maaih deix Faa^li^si Mienh daaih oix seix Yesu ziouc naaic, Nqox leih ninh nyei auv se horpc mbuo nyei leiz nyei fai? Yesu dau, Mose hnangv haaix nor mbuox meih mbuo? Ninh mbuo dau, Mose bun nqox fiev zeiv leih cai sou bun auv ziouc heuc auv mingh mi'aqv. Yesu mbuox ninh mbuo, Se laaix meih mbuo hnyouv ngaengc, Mose cingx daaih fiev naaiv diuh leiz. Mv baac zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zeix mienh daaih benx m'jangc m'sieqv. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei die maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih. Ninh mbuo i dauh ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix maiv dungx bun mienh caeqv nqoi. Bieqc biauv mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo tov Yesu gorngv mengh naaiv diuh jauv. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Haaix dauh leih ninh nyei auv aengx mingh longc siang-auv, ninh se hienx auv hnangv, yaac dorngc ninh nyei lo'auv. Auv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv leih ninh nyei nqox aengx longc siang-nqox, ninh se hienx nqox hnangv. Mbuo oix mangc Ging-Sou naaiv, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor ih hnoi yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh njaaux yie mbuo, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei bieqc yiem yie mbuo nyei maengc, lengc jeiv nyei gorngv taux cai-doix nyei jauv, gorngv taux guangc auv guangc nqox nyei jauv. Nor Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei m'normh koi haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo nyei hnyouv koi zipv Ziouv nyei waac. Ih zanc yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mienh muoz-doic, nor mbuo gorngv taux guangc auv guangc nqox nyei jauv, mbuo gorngv taux Iu-Mienh fai yiem mbong zaangc nyei mienh guangc auv guangc nqox nyei jauv camv jienv mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc longc wuov internet nyei jauv wuov, longc Facebook, mangc ganh dauh nyei auv, mangc ganh dauh nyei nqox, liuz haiz, aav, ninh mbuo nyei auv gauh yaauc mbuo nyei auv niaa, aav, ninh mbuo nyei nqox gauh yaauc mbuo nyei nqox niaa. Za'naaic caux haaix dauh gorngv waac jiu tong, gorngv mingh gorngv daaih za'naaic guangc ganh nyei auv, guangc ganh nyei nqox, mingh longc longc i buo hlaax nyieqc hnangv, o, zieqv duqv mbuo nyei auv zungv gauh yaauc aengx guangc mi'aqv. Liuz mv nzunc aengx daaux nqaang nor, auv yaac aengx mingh longc ganh dauh nyei nqox yaac mv deix jauv naaiv gengh nyei la'nyauv haic. Nor orqc, ih hnoi naaiv mbuo mangc gaax gorngv Ziouv Yesu njaaux guangc auv guangc nqox nyei jauv hnangv haaix nor, gengh nyei guen duqv zuqc mbuo haic orqc. Hnangv naaiv mbuo mangc lomh nzoih mangc Ging-Sou gorngv da'yietv naaiv gorngv se Ziouv Yesu cuotv wuov norm dorngx wuov mingh Yu^ndie Saengv liuz aengx jiex wuov Jor^ndaen Ndaaih. Mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh zunh kuv fienx, ninh mingh gorngv njaaux leiz. Maaih deix mienh muoz-doic daaih muangx leiz naaiv weic gengh nyei maaih hnyouv oix hiuv, mv baac maaih deix naaiv weic oix daaih saaix Ziouv. Maaih deix yaac daanh Ziouv Yesu nyei waac lengc jeiv dongh njaaux leiz nyei mienh, dongh hnangv Faa^li^si Mienh wuov deix wuov orqc. Naaiv deix wuov ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx, ninh mbuo hoqc zieqv duqv Ziouv nyei waac tong nzengc, mv baac ninh mbuo zungv mv bieqc hnyouv daaih longc. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, mienh camv nyei doqc Ging-Sou nor, laaix duqv wuov hiuv nzengc aqv nor, mv baac zien-zien nor maiv hiuv, maiv bieqc hnyouv liuz cingx daaih maaih nzaeng nyei jauv. Nor mbuo mangc orqc, naaiv nor Ziouv Yesu ninh zunh kuv fienx. Ih hnoi yie mbuo gapv zunv caux mienh muoz-doic yiem wuov Zoom daux gaux weic kuv fienx nor, yie gengh nyei laengz zingh Ziouv weic naaiv guanh orqc, yie mbuo liepc daaih daux gaux weic kuv fienx hnangv. Naaiv longc jienv haic nyei zunh kuv fienx liuz daux gaux weic kuv fienx gengh nyei longc jienv haic, gauh longc jienv jiex daux gaux weic baengc lo haaix nor orqc. Weic zuqc se gorngv mbuo duqv baengc longx mv baac mv duqv lingh wuonh njoux nor, yaac gengh nyei korv-fiqv haic orqc, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen dangh baav hnangv. Ziouv Yesu orqc, ninh njaaux wuov mienh camv, ninh yaac maaih ninh nyei sai-gorx gan jienv ninh mingh nyei. Nor ninh njaaux 3 hnyangx liuz, Ziouv Yesu zuqc ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic weic yie nyei zuiz, weic meih nyei zuiz, weic naaiv lungh ndiev nyei zuiz orqc. Nor Ziouv Yesu ninh aengx hnangv yietc gau nor njaaux ninh mbuo nor, nor orqc, maaih camv haic Ziouv nyei jauv orqc, mbuo yietv buangh doic mbuo horpc zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv laanh njaaux laanh orqc. Nor yie gengh nyei laengz zingh Ziouv. Hnoi yie mingh mangc wuov Janx-Gux wuov orqc, ninh gorngv laengz zingh dongh wuov meih koi hnyouv bun yie bieqc yiem meih nyei maengc, bun yie zieqv duqv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Ninh se benx yietc dauh njaaux leiz nyei mienh. Ninh benx yietc dauh hnamv Ziouv, ninh benx yietc dauh hiuv duqv Ging-Sou longx. Ninh gorngv ninh buangh mienh muoz yiem naaiv hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, mv baac hiuv duqv Ziouv nyei jauv naaiv aengx ganh nyungc nyei hepc nyei, mv baac duqv buangh yie yiem ganh norm guoqv daaih orqc, maiv zeiz gorngv butv zoih nyei guoqv daaih nor, buatc orqc gorngv, o, m'zing nqoi gorngv maaih ziex dauh nyei corc hnamv Ziouv Tin-Hungh gorx aqv. Naaiv aqv, yiem butv zoih nyei guoqv nor maaih ziex dauh hnamv Ziouv mv baac ganh nyungc haic orqc, weic zuqc ninh mbuo nangh qiemx zuqc Ziouv, ninh mbuo sin zaangc nyungc-nyungc maaih nzoih, hungh jaa tengx ninh mbuo. Hnangv naaiv orqc, ninh gorngv laengz zingh haic nor. Yie mv baac gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv hiuv taux dauh gux, yaac duqv buatc taux Ziouv Tin-Hungh zoux gong yiem ninh nyei maengc bun yie hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Buangh doic naaic yie mbuo gorngv taux Ging-Sou, ih hnoi yie mbuo hoqc Ging-Sou haaix nyungc, duqv haaix nyungc, ninh yaac mbuox yie ih hnoi ninh doqc Ging-Sou haaix nyungc. Nor naaiv aqv nor orqc, mienh muoz-doic mbuo yie buangh doic mbuo dorh Ging-Sou daaih gorngv nor mbuo haih laanh bieqc hnyouv camv jienv faaux orqc. Ging-Sou gorngv naaiv Ziouv Yesu njaaux ziex nyungc nyei. Hnangv naaiv orqc, mbuo gorngv Ging-Sou gengh nyei camv haic. Mbuo doqc Ging-Sou liuz mbuo lomh nzoih daaih gorngv deix mbuo laaic duqv mbuo bieqc hnyouv aqv, mv baac mbuo aengx haiz ganh dauh gorngv liuz mbuo aengx gauh mengh baeqc nor orqc. Naaiv Ziouv Yesu ninh haiz ninh nyei ziangh hoc nangv nyei, ninh gaanv njaaux gaanv njaaux, maaih camv haic dongh wuov mienh qiemx zuqc hiuv. Mbuo yaac oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun mienh hiuv duqv Ziouv, mbuo hiuv duqv aqv. Ih jaax hnoi mbuo haih doqc sou duqv, haih doqc sou duqv, haih koi wuov mbuo nyei gorngv waac nyei wuov ga'naaiv wuov nor, haih muangx douz duqv. Maaih baav mienh ninh mbuo mv maaih deix jauv, mbuo gunv longc nzengc hnyouv muangx liuz mbuo aengx mingh njaaux ninh mbuo. Se gorngv mbuo naaic nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor dau orqc. Mbuo mangc ga'naaiv, maaih deix Faa^li^si Mienh horh ninh mbuo daaih naaic Ziouv Yesu, mv baac mv zeiz gorngv se ninh mbuo gengh nyei oix hiuv orqc, ninh mbuo oix seix Ziouv Yesu hnangv. Nor mbuo haiz Ziouv Yesu njaaux nyei jauv naaic gengh nyei peix fuc ganh nyungc haic, weic zuqc loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo hiuv duqv longx haic, mv baac zien-zien naaic ninh mbuo piatv mv bieqc hnyouv a'leiz. Hnangv naaiv orqc, mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv aqv, Ging-Sou gorngv haaix nyungc, mv baac mbuo za'gengh nyei bieqc hnyouv nyei a'leiz nyei fai? Mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac nyei, se gorngv mbuo bun wuov Singx Lingh dorh mbuo, bun Singx Lingh njaaux mbuo orqc. Ninh mbuo naaic haaix nyungc? Mv nzunc hnoi naaiv ninh mbuo daaih naaic gorngv, Nqox leih ninh nyei auv se horpc mbuo nyei leiz nyei fai? Nor ninh mbuo gorngv se mbuo nyei leiz. Naaiv nor, ninh mbuo hnangv naaic gorngv baac Ziouv Yesu hnangv haaix nor? Ziouv Yesu mv zeiz gorngv, O, yie hnamv daaih hnangv naaiv, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux, mbuo zuqc hnangv zoux. Baac Ziouv Yesu gorngv, Mose hnangv haaix nor mbuox meih mbuo? Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mingh mangc Ging-Sou oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Maaih deix oc, mbuo gorngv mbuo zuqc zoux wuov, mbuo zuqc zoux naaiv, mv baac mbuo zuqc nzuonx mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Ging-Sou gorngv wuov yaac zien nyei a'leiz maaih haaix nyungc. Naaiv Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo mangc ndaangc, mangc Ging-Sou liuz bun ninh mbuo hnamv. Ninh mbuo za'naaic gorngv se, O, Mose bun nqox naaiv fiev zeiv leih auv hnangv, za'naaic heuc auv mingh mi'aqv. Nor ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor hnangv. Weic zuqc wuov zinh ndaangc naaic, m'sieqv dorn mbuo naaic oix zuqc bangc nqox mbuo cingx daaih yiem duqv. Se gorngv haaix dauh maiv maaih nqox nor, ninh mbuo yaac mangc piex. Hnangv naaiv orqc, benx auv-guaav yaac mangc piex. Yiem ih jaax hnoi mv baac maaih baav guoqv nyei corc hnangv naaic. M'sieqv dorn zuqc yiem nqa'haav hnangv. M'jangc dorn zoux haaix nyungc yaac horpc nzengc. M'sieqv dorn zoux dorngc nzengc. Se gorngv m'jangc dorn ninh mbuo mv oix daaih m'sieqv dorn, zouv hnaangx mv kuv, zouv hnaangx mv zuoqc, yie oix guangc meih. Za'naaic fiev sou gorngv yie guangc meih aqv, guangc aqv. Ninh mbuo hungh hec haic nyei guangc auv. Naaiv aqv nor ninh gorngv Mose bun nqox zuqc fiev zeiv leih. Fiev zeiv leih hiuv duqv gorngv se, O, naaiv ninh mbuo gengh nyei guangc mi'aqv. Mv zeiz dangh guangc liuz, daaih aengx mingh lorz ganh dauh, ganh dauh mv yaac aengx nzuonx daaih corc gunv jienv wuov dauh nyei. Se gorngv ninh guangc nor, ninh zuqc fiev sou leih, leih liuz naaiv ninh mv haih gunv wuov dauh auv aqv. Nor Ziouv Yesu gorngv hnangv nor. Ziouv Yesu gorngv zeiz nyei, Mose zuqc fiev wuov sou leih auv naaic weic haaix diuc? Nor Ziouv Yesu gorngv orqc, gorngv jienv mengh nyei gorngv se laaix meih mbuo hnyouv ngaengc, Mose cingx daaih fiev naaiv diuh leiz. Nor orqc, dorng jaa nyei jauv Ziouv maiv oix bun mbuo leih doic. Naaiv orqc, Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox ninh mbuo yiem wuov Tin Deic Douh jiez gorn wuov, yiem da'yietv zaang 27 gorngv taux dorng jaa nyei jauv. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv se wuov, zinh ndaangc naaic Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc naaic, Tin-Hungh zeix mienh daaih benx jangc m'sieqv. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa liuz, leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih nyei a'leiz orqc. Ziouv Yesu gorngv, bun meih mbuo hnamv taux oc, zinh ndaangc dongh wuov mv gaengh maaih zuiz bieqc daaih wuov, Ziouv gapv nyei doic zien nyei, benx auv benx nqox naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix weic oix bun mbuo maaih fu'jueiv buangv naaiv lungh ndiev, weic goux mangc Ziouv Tin-Hungh nyei naaiv norm baamh gen. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Leih doic nyei jauv naaiv mv se mv benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv Yesu zeix mienh daaih benx jangc m'sieqv dorng jaa, mv baac ih zanc ninh hnangv haaix nor? Ih zanc dorng jaa nyei jauv gengh nyei la'nyauv haic. M'sieqv dorng jaa caux m'sieqv, m'jangc dorng jaa caux m'jangc. Naaiv orqc benx zuiz nyei jauv. Mbuo buatc orqc, yiem wuov Aa^ndam Ewaa ninh mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv liuz, hmuangv doic la'nyauv gauh aqv. Yaakopv nyei hmuangv doic yaac la'nyauv, Apc^laa^ham nyei hmuangv doic oc, gengh nyei la'nyauv haic. Dorng jaa nyei jauv maiv zeiz hungh hec weic zuqc zuiz bieqc daaih. Aengx gorngv taux auv nqox nyei jauv nor, mbuo aengx gorngv nor gengh nyei muonc, gengh nyei camv haic. Orqc, mv baac naaiv gorngv taux leih auv leih nqox nor, mbuo hiuv aqv, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv se maiv horpc leih auv leih nqox. Mv baac Ziouv Yesu jangx gorngv gorngv se, naaic Mose fiev bun meih mbuo naaic weic zuqc wuov mbuo nyei hnyouv ngaengc, weic goux jienv m'sieqv dorn. Se gorngv m'jangc dorn orqc, ninh mbuo gengh nyei oix guangc dauh auv fai ninh mbuo zoux doqc dauh auv, ninh mbuo mv oix longc, ninh mbuo mborqv taux dauh auv daic ni hnangv haaix nor. Weic naaiv aqv, Ziouv cingx daaih zuqc bun leiz ninh mbuo, zuqc naaic zuqc fiev gorngv se bun ninh mbuo bun zeiv guangc, zuqc fiev sou gorngv se guangc dauh auv mi'aqv. Naaiv aqv. Mbuo mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndau, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hongh. leiz maaih jiex jiex sienx. Baamh mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx dorngx, gengh maiv lamh longc yaac maaih zic zic. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic. Naaiv ninh mbuo mbuox Ziouv Yesu, ninh mbuo gorngv se yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou nyei 14 da'yietv naaiv gorngv, se gorngv mienh longc jienv auv, nqa'haav haiz maiv horpc hnyouv ninh nyei auv, weic buatc ninh nyei auv zoux sic maiv ziangh horngh, nqox ziouc fiev leiz-cai sou bun jienv ninh yaac heuc ninh cuotv biauv mingh aqv. Naaiv orqc, Mose nyei leiz fiev bun ninh mbuo gorngv se haiz auv maiv horpc hnyouv, maiv horpc hnyouv weic haaix diuc nor, buatc auv zoux nyei sic maiv ziangh horngh. Mv baac m'jangc dorn mv ziangh horngh ni, ninh mbuo haih fiev gorngv se laaix m'sieqv dorn mv ziangh horngh, mangc jienv aqv, oix leih dauh auv aqv. Hnoi-hnoi meih gorngv waac mv ziangh horngh, yie leih guangc meih aqv. Mangc ga'naaiv orqc, ninh mbuo haih hungh hec nyei zoux. Hnangv naaiv ninh mbuo mangc wuov Mose fiev nyei nor gengh nyei hungh hec haic orqc. Mv baac nor Ziouv Yesu haih laengz bun ninh mbuo haih guangc auv duqv weic zuqc mbungh jienv m'sieqv dorn, tengx m'sieqv dorn. Maiv zeiz norm m'jangc dorn haih mborqv auv daic fai hnangv nor. Liuz Ziouv Yesu za'naaic aengx gorngv daaih yiem wuov Matv^taai Sou 19 zaang, yaac mv zeiz gorngv se hungh hec nyei guangc auv. Orqc, hnangv naaiv yiem wuov Matv^taai Sou 19 zaang da'juov naaiv Ziouv Yesu ninh gorngv taux oix zuqc bun ninh mbuo leih mv gunv maiv zeiz benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac oix zuqc bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc. Janx Ziouv Yesu gorngv orqc, yiem naaiv Matv^taai Sou 19 zaang da'juov naaiv gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox nor, aengx mingh longc siang-auv, ninh se hienx auv hnangv. Orqc, hienx auv hienx nqox yaac benx hietc diuh lingc yiem 10 diuh lingc wuov Mose fiev daaih 10 diuh lingc bun I^saa^laa^en Mienh wuov orqc, maiv dungx hienx auv hienx nqox wuov. Hnangv naaiv naaic, meih mbuo hnyouv ngaengc haic. Maiv zeiz gorngv se wuov mbuo nyei auv zouv hnaangx mv zuoqc, fai mbuo haiz maiv a'hneiv mbuo nyei auv aqv, mbuo nyei auv gorngv waac mv ziangh horngh hnangv, zungv oix leih aqv. Hnangv naaic naaiv ba'laqc hungh hec haic. Orqc, Ziouv Yesu gorngv hnangv nor nor, mbuo leih duqv nyei mv baac cuotv liuz naaiv dauh auv hienx nqox hnangv. Nor orqc, maaih ziex nzunc nor, Ziouv Yesu njaaux nyei, ninh mbuo gorngv se, O, Ziouv Yesu naaic ninh njaaux nyei se mv hnangv Mose njaaux. Ninh guangc loz-leiz nzengc. Liuz ih jaax hnoi naaic zungv maaih mienh gorngv mv doqc loz-ngaengc waac, kungx doqc siang-ngaengc waac, loz-ngaengc waac maiv guen zuqc mbuo. Mv baac Ziouv Yesu gorngv ninh mv zeiz daaih zoux bun wuov loz-ngaengc waac zitc, mv baac ninh daaih zoux bun loz-ngaengc waac dunh yunh. Guangc auv guangc nqox, Ziouv Yesu njaaux nyei gengh nyei peix fuqv haih. Ziouv gorngv, se gorngv ninh guangc auv guangc nqox liuz aengx mingh dorng jaa naaic daaih se hienx auv hnangv, se ninh daaih dorngc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yaac guangc auv nyei jauv daaih zungv dorngc yaac mv baac ba'laqc hnyouv ngaengc haic se Ziouv Tin-Hungh laengz bun guangc dongh wuov dauh auv mingh hienx nqox wuov. Ziouv Yesu njaaux nyei jauv ganh nyungc deix nor, hnamv daaih hnangv naaic nor, weic naaiv Faa^li^si Mienh ninh mbuo za'naaic daaih naaic Ziouv Yesu gorngv, mbuo nyei leiz hnangv nor gorngv, oix lorz jauv daaih gox gorngv se Ziouv Yesu njaaux nyei leiz maiv horpc. Mv baac zien-zien nor, Ziouv Yesu ninh hiuv nyei gorngv wuov deix hnangv nor hnamv. Liuz Ziouv Yesu ninh naaic gorngv nyei jauv naaic ninh mbuo zungv hnamv mv zaaix, zungv mv koi ninh mbuo nyei normh muangx, mv koi ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo cingx daaih mv haih bieqc hnyouv. Nor mienh muoz-doic, maaih deix naaic mbuo ga'laaic duqv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac aqv, hiuv duqv diqv dien, ga'laaic duqv mbuo hiuv aqv. Ganh dauh yie gorngv, O, naaic yie hiuv mi'aqv, mbuo za'naaic guon mbuo nyei hnyouv, mbuo za'naaic mv bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo koi hnyouv maah, mbuo haiz liuz aqv, mv baac mbuo aengx duqv hoqc siang. Da'hnoi aengx ganh dauh daaih gorngv, mbuo aengx koi mbuo hnyouv muangx daaih dongh yiemc Ging-Sou, mbuo aengx duqv hoqc siang. Nor ih hnoi naaiv mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu gorngv taux guangc auv guangc nqox nyei jauv deix, Faa^li^si Mienh zungv hiuv daaih camv aqv. Mv baac Ziouv Yesu aengx porv mengh gauh muonc. Ziouv Yesu daaih dorh Ging-Sou daaih gorngv orqc, mv zeiz gorngv se Ziouv Yesu gorngv njaaux siang nyei guangc loz-ngaengc waac, mv zeiz. Ziouv Yesu zungv aengx daaux mingh go nyei yiem wuov Tin Deic Douh gorngv taux zeix lungh zeix ndau jiez gorn Ziouv hnangv haaix nor naaiv orqc. Se gorngv mbuo gorngv taux auv nqox nyei jauv naaiv gengh nyei muonc haic. Naaiv deix jauv orqc mbuo yaac duqv haiz Ging-Sou gorngv taux auv nqox zuqc hnamv auv, auv taaih nqox. Mv baac naaiv gorngv taux gorngv leih auv leih nqox nyei jauv naaiv horpc nyei fai? Nor aqv, se ih hnoi mbuo haiz naaiv se maiv zeiz benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv Tin-Hungh maiv oix mbuo leih auv leih nqox. Leih auv leih nqox se dorngc, se fih hnangv hnangv hienx auv hienx nqox mi'aqv, daaih dorngc hnangv naaic. Yie oix haiz wuov deix sai-gorx yiem da'10 wuov gorngv se bieqc biauv mingh wuov zanc wuov sai-gorx mbuo daaih tov Yesu aengx gorngv mengh deix naaiv diuc jauv mangc gaax. Ov, zinh ndaangc hiuv nyei orqc, Mose hnangv nor fiev daaih hiuv aqv, mv baac ih hnoi Yesu gorngv daaih nyei, dau daaih nyei gengh nyei, buatc wuov ndo yaac buatc gauh jangv deix, ov, hnamv mengh baeqc, gengh oix hiuv duqv gauh camv faaux naaic. Mv zeiz gorngv m'jangc dorn orqc leih auv se fiev sou bun jienv auv liuz bun auv cuotv biauv aqv, zungv maaih haaix nyungc aqv, cuotv biauv nyiemv jienv mingh aqv. Naaiv ninh mbuo nyei leiz ninh mbuo hnangv naaic zoux, Mose fiev daaih. Mv baac Ziouv Yesu njaaux nyei se leiz duqv nyei, mv baac zuqc naaiv dauh auv hienx nqox ziouc leiz duqv. Ov, sai-gorx mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv, mbuo porv mengh mangc gaax, nzunc hnoi mbuo haiz Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Ziouv Yesu yiem 11 gorngv, Ziouv Yesu zuqc mbuox ninh mbuo, Haaix dauh leih ninh nyei auv aengx mingh longc siang-auv, ninh se hienx auv hnangv yaac dorngc ninh nyei loz-auv. Mangc gaax naaiv orqc, Ziouv Yesu njaaux nyei se gorngv se, mv zeiz gorngv se nqox yietv leih liuz, guangc liuz auv za'naaic ziangx mi'aqv, a'hneiv aqv, njien-youh nyei aengx mingh dorng jaa. Mv baac Ziouv Yesu gorngv nyei aengx gauh ndo naaic, aengx gauh go naaic. Gorngv hnangv naaic dauh nqox naaic fiev sou bun auv yaac leih dauh auv, weic zuqc dauh auv naaic hienx nqox liuz guangc ninh mi'aqv. Liuz dauh nqox aengx mingh dorng jaa. Hnangv naaic yaac Ging-Sou gorngv se ninh yaac benx dongh wuov hienx auv fih hnangv nyei. Mv haih gorngv gorngv se meih dauh auv hienx nqox yie guangc meih. Orqc, mv baac ninh aengx mingh dorng jaa, ninh daaih fih hnangv hnangv dauh auv nyei se dorngc mi'aqv. Maiv daan naaiv hnangv, ih jaax hnoi orqc, m'sieqv dorn mbuo maaih baav guoqv mbuo haih zoux gong, maaih deix zungv zuqc bangc jangx dorn, maaih deix auv orqc yaac haih guangc nqox duqv nyei. Hnangv naaic orqc nor, Ziouv Yesu yaac gorngv se auv yaac fih hnangv nyei, se gorngv ninh leih ninh nqox mingh nor, ninh aengx longc siang ninh daaih hienx nqox fih hnangv. Nor mienh muoz-doic mbuo nzutv zunv daaih mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu nyei leiz se hnangv nor, mv zeiz gorngv fiev jienv gorngv meih nyei auv hienx nqox guangc nyei auv aqv. Mv baac Ziouv Yesu nyei a'leiz yaac gorngv taux gorngv mbuo zuqc laanh guangc zuiz bun laanh. Mbuo duqv dorng jaa daaih, zinh ndaangc mbuo hnamv doic dorng jaa daaih, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic daaih. Hnangv naaiv orqc, nqox hnamv auv, auv taaih nqox, i dauh lomh nzoih nyei fu-sux Ziouv. Meih zoux dorngc muangx zuqc Saadaan nduov, zuqc seix hnyouv, dorngc hienx auv hienx nqox liuz, zungv zuqc guangc. Meih guangc zuiz hnangv, mv zuqc guangc auv. Liuz lomh nzoih nanv jienv buoz aengx fu-sux jienv Ziouv mingh. Laanh guangc zuiz laanh nyei jauv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv taux hnamv nyei jauv. Ziouv Yesu nyei leiz-latc se hnamv, se hnamv hnangv. Nor hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic mbuo auv nqox mbuo maaih da'hauv nyei jauv. Nor meih gorngv nyei waac maiv horpc yie, yie gorngv nyei waac maiv horpc meih, fai zungv maaih deix orqc zoux bun mbuo mun hnyouv, laanh oix zuqc guangc zuiz bun laanh. Nor orqc mv dungx guangc doic, tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc bun mbuo hnamv doic. Mbuo mangc gaax mbuo ganh yaac benx dauh zuiz-mienh, mbuo yaac mv zeiz gorngv benx kuv mienh, mv baac Ziouv Yesu se hnamv haic mbuo. Ziouv Yesu guangc zuiz bun mbuo, hnangv naaic mbuo guangc zuiz bun mbuo nyei nqox maiv duqv fai? Mbuo guangc zuiz bun mbuo nyei auv maiv duqv fai? Gengh nyei aqc nyei oc. Mbuo benx dauh dongh wuov zuiz-mienh hnangv, maaih zuiz gunv jienv mbuo, mv baac mbuo zuqc bangc Ziouv nyei Singx Lingh orqc, bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo. Orqc, mbuo haiz mbuo nyei nqox zoux mv horpc, mbuo haiz mbuo nyei auv zoux maiv horpc, mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tiuv goiv yienc ninh mbuo, bun ninh mbuo hnamv Ziouv, liuz mbuo ganh yaac zuqc hnamv Ziouv. Hnangv naaic orqc, mbuo bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, mv dungx guangc auv guangc nqox, mv dungx zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix ziouc lungh zeix ndau Ziouv Yesu gorngv jienv mi'aqv. Orqc, Ziouv dorh mbuo daaih gapv jienv doic aqv. Mv dungx bun ganh dauh daaih caeqv mbuo nyei hmuangv doic, maiv dungx bun qangx Saadaan daaih bun mbuo leih doic orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, orqc, bun mbuo mv dungx hnamv gorngv taux leih auv leih nqox nyei jauv, mv dungx hnamv gorngv mbuo oix leih auv, maiv dungx hnamv gorngv leih nqox. Naaiv joux waac maiv dungx yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv joux waac maiv dungx yiem mbuo nyei nzuih gorngv cuotv daaih. Hnangv naaiv oc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc oc, yiem naaiv Maako Sou da'10 zaang. Ndaangc mbuo mingh nor, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Ziouv, Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux bun yie mbuo, aengx donv bun yie mbuo, bun yie mbuo hiuv gorngv guangc auv guangc nqox nyei jauv se dorngc Ziouv Tin-Hungh. Liuz auv nqox juangc jienv yiem mv hnamv doic, hemx jaax, nzaeng jaax, naaiv yaac dorngc Ziouv. Ziouv aac, Ziouv njaaux yie mbuo nqox zuqc hnamv auv, auv taaih nqox. Ih hnoi se gorngv haaix dauh i hmuangv maaih jauv la'nyauv, maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv bieqc daaih maaih la'nyauv hnyouv haiz oix guangc nqox fai guangc auv nor, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo bun hnangv Ziouv Yesu nyei leiz nor, hnamv nyei leiz bieqc daaih yiem naaiv hmuangv doic, bun mbuo mv dungx hnamv oix leih doic. Ziouv aac, maaih ziex nzunc Saadaan oix daaih bun yie mbuo oix leih doic nor, bun yie mbuo simv nqoi, bun yie mbuo gaanv gaanv nyei dorh Ziouv nyei waac daaih orn jienv yie mbuo hnyouv, fai bun yie mbuo gaanv gaanv nyei mv dungx hnamv taux deix jauv, hnamv taux Ziouv nyei en. Liuz bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnamv auv hnamv nqox, laanh taaih laanh, laanh ceix laanh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo maaih Ziouv dongh wuov haaix zanc i hmuangv maaih jauv la'nyauv yie mbuo haih daaih daaih mbuox Ziouv. Yaac laengz zingh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh hnangv haih tengx yie mbuo duqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo hmuangv doic auv nqox hnamv doic, hnamv Ziouv camv jienv mingh, yaac laanh hnamv laanh camv jienv mingh. Ceng yie mbuo Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo lomh nzoih nyei mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, se orqc mbuo mv dungx hnamv guangc mbuo nyei auv fai guangc mbuo nyei nqox. Maiv gunv maaih sic kuonx hnyouv hnangv nor, mv baac bun mbuo, bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo liuz bun mbuo yaac muangx Ziouv nyei waac, mbuo maiv leih mbuo nyei auv, maiv leih mbuo nyei nqox. Baengh orn nyei yiem oc. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc jiex leiz maaih jiex jiex siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx dorngx, gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zic. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Bun Ziouv nyei waac haih liepc wuonh jaax, nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox, zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh, ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun dorn.